Comezamos co sorteo da categoría infantil feminina, que estaría composto por 11 equipos. Serían dous sectores de 4 e un sector de 3. O primeiro número que se saque de grupos será o que irá composto por tres equipos. Escolas Municipais Salceda, vai ao grupo 1, que será o grupo no que só haxa tres equipos. Atlético Guardés, grupo 2. Balonmano Asoeiro, grupo 3. Vamos cos equipos. Grupo 1, Escolas Balonmán Xivia. Grupo 2, Bueu Atlético. Grupo 3, Asmuval Meaño. Grupo 1, Balonmán Rodeiro. Rodeiro. Sí. Grupo 2, Balonmán Tui. Grupo 3, Galicia Social. Agora sacaríamos o grupo 2, xa que o grupo 1 está composto por tres equipos. Grupo 2, SD Teucro. Grupo 3, Balonmán Champedra. Os grupos quedarían grupo 1, Escolas Municipais Salceda, Escolas Balonmán Xivia e Balonmán Rodeiro. Grupo 2, Gualdés, Bueu, Tui e Teucro. Grupo 3, Balonmán Asoeiro, Meaño, Galicia Social e Champedra. Moita sorte a todos os equipos.